Biyamano kigimo mwancho murigeria bu television ya Ndizi TV magaroba ya bono garano jiche kireji daika emerongene na ibire igoro chinsa isa tochubo tukogwa rero buno butambe bono murobiri obweke umbu nige gochaka kero chekire chinga kiechi elitonyara gukorera ali atulengete ntwe buno mugusi chinga kiechi chobo choli bole bosiobo bwitariki kyanda cy'umutinyi gotano gatatu bura nago tebyo mugeni one wikira se studio nigakorwa Honorable Tirimba Jeremia Nyaiga ego akorwa Masimba Ward ime nyaribari masaba na nigakuburiye kirogo kyo bo MCA emarogoba ya bono nigo tagitato kwanire arubi birenga byaye keliyaganitie abantu bense meria bamwe chikura elia nyale ko bakorera na kiri arorire na ngira korwa senjira erengia bono buna butambe ngo tebya enamba yesiminere gorabo to SMS yao elinde tunyala konye soma senjira yuwe kirano buna butambe to gukora tindageti gukora kiga gikinyinge ekera bono na riri kiza kiri cyayikire naye buno munyakyombe no manyete buna toje twakora butambe bono otigangire libageri kumwaligania omugeni one ase studio mwishimiwa Bienvenido Moralia. Karibu ase studio. No Ndizi Steve. I'm glad to be here. Agokire kagaiga. Egere tunyala usanga naye. Yes. Na bantu ba minto nene ba Masimba Ward. Yes. Na usiye ito asobo agari. Ero. Biamano kigima. Bono ande yake abantu muri bakumaite iskali. Ande yake kurwalie sokurwa use constituency ya Nyaribari Masaba na boigo ensemo elia ward iliyo kurwa Masimba. Ase bali batakumaite se faida iliyo utakumaite na bogo totebina no iboire county yu county ya Kisii na boigo kurwa se ward ya Masimba. Asa Marieta je Jeremia Nyaiga Tirimba kurwa sensemo ya Mosisa alia no ngiboire no nkinerete nene wanachire isiko na isiko kurende alia Mosisa nonka okorwa Keroka otirimbo ko Kenyanturago o njoke ogende bunenjera ya Ramasha eskuru na nere alie kurukwa Mosisa primary kore galia oboringa otirimba ngaigo anene mugaka bakora muruka manager Tirimba manager kora abolie igo ekore tirimba na bange nabo kumanyanga umwana manager noroli elindere tubakumuchi ore tubakumuchi soboli umwana oche nabo ba koleta bak no kine tari no somete no jire skuru yoboro sogutira no na somete skuru ya Mosa jiri aringe primary kuroronga genda Sameta high school kursameta kagenda umuchio Nairobi after nagenda umuchio Nairobi kagenda gontrinetie amanganira borosi but anene igona nge specialist yogo diri na chivein ba komoroka phlebotomist ase nanenge dorangelie deri phlebotomist aguriri vein nejo wateria echumbo bishiro usumubire gwetia manyinga okay tukoyero kande anatomy lab kero kogenda kero utagete gupima usina manyinga yona bakonyora abantu bali bakora aligereria baranga ki omuntu yonga kikurusia amanyinga egere tujigopima tumanya test kitokora tokore tugoyiruka kurigereria anene umuchando gumurweire noruri no guchakira kwamanya kumanya ki watebyo manya gitari ngabono mureiro yo garwarete igana igo bono naboko mukonye njerega naende anene ningolete counseling psychology kurwa Daystar University ni somerete yo ase counseling igo nabingolete na beire ngo kolega asia enyagitari ya Nairobi Hospital ya Somuchio Nairobi for the last quite several years more than 20 years so basically na rako de asenga kimanei naende kando nayo boniga tindio kolega asia senyagitari kurende bona so it is a business but a company bono chingaki bunachegete efirimbi gakwa bagatebanga chikura chiakwe ngoikatora kigima ngwate kurende oswarara historia ya Sogwengi yamro kigima mwanchu murigere bano mna twagotebya eyekuru kwa Ndizi TV ubwansu bumugushiri mugani ito oikire gaige mukaba ya bono
nigo togendrete buya kigima etutari kumanya subu ime kigima ali agokora na boigo keria agokora se ekwerende county ya Kisii tutebiri muna kidire gotira na boigo ali abere gakora ne ekerenga bwate elio korora buna oretira magendero asensemeria Masimba ward imiri county ya Kisii ayo zingu mabuli tole asema koroba ya bono ilikone kia buna nigo bono eto kumanya amangi kurwa sajo kila lituko elia Jumatano na boigo kila lituko elia Jumamosi morogori bweke umbu agana tokoleta bageni ibato kwanira na boigo nyomura yo tarika semeseye ikobono mangana na mangi alia atarakora na boigo bone to kumusuguma aika semeseye elibono anyala gutokwanira asenchira yugo imekegima na boigo na intwe toike komanyana erembire ngalikia bwate na hali atagete gukorera bunayo omugusi bono mugoroba yabona nagotebia mogeni itoriga kuru kwa honorable Tirimba Cherenia Nyaega kurwa Masimba ward bono tuyirane na inde ase interview ya itomuna twalenge igono bwato manyo bonge asensemo ya medical whatever emiaka whatever gwetani erengaiga 20 igwakorire ngibona gutigiro bunyagitari yo buya bukoburi abantu kubwako gecha ukarana tigoti ko kolibiri na anene ekero kurigereria umuntu utarachi gukora kindi gyonse yes oikotu arenga umubiro ombiori yani afya ya ombiere yes gobone kero mukurigereria anene gusi yaitu emechando neroro eremenene eyibono ekogera ya nsuguma chikorigereria ngaki togokora torore omubiro oyo obebuya litangani egere tumanye guchikogenda gokora ebintu bindi byonse ese korigereria gose mugondo kogenda onyale kwagacha account yaitu oikobe ngomubiro ombiori ese gotoka ne skuru omwana akogenda oikabe buya amanye kogenda ase skuru eri igobone ebintu byonse pi manya bantagokora goikabe nga mubiro no buya litangani buyore egera amanye kokora kendi gyonse keriye gocha kegusikana na magendero ugwatigire bone nsemo y'uburwaria kwarorire uchiche koboria ekirugukia o MCS nsemo ya Masimba ningike kwara gitarakoreka nekia asensemeria ageroche gukora ise korigereria anene Masimba ito Masimba ward ise korigereria SNSM ya Chinyaktari intoiranete magega mono ese Masimba ward rere headquarter ya Nyaribari Masaba oise korigereria Enyagitari tubwate anene ya Masimba nebuenete gosuka ekiwango kende echikoba nerere igoro ase Chinyagitari Jones kiri Masimba gose Nyaribari Masaba igekora nerere ase Masimba noronga noro muchio monene bwenseme igobono abantu bagarie togochi esengenjo no Masimbere abantu baito kero monta igwete bobe ekobeteri ngatwa moira chiward chinde chingao isiko ya Masimba ward na ende anene oise korigereria health igere involved function kuruse serikali nene gocha se county igese njobo manyibori mbwate nindo chenga ninchigo konya Masimba anene koleta okogwenigwa ku mubere omanya bantu osobwa abantu baito ange egera abantu baito baikera baikera agikakiange bagateba bono tukatura kwanira ase Masimba no nyuma ite yonsi Masimba ninyi manyete location chenseme chonse chinsema wao ninchi manyete no manyete inkibatagete location heyemo kubuyende no matingi ase analysis yane na bera anyolenga eganga nere bunanje umugambi Jeremia Nyaega Tirimba egentongere netinga toise gokoreke bunege ntegetana toikeke neke otabe nga toikira netibionsi lakini in order of togoteba priority ebintu mbire birito koligere twaranga ki ekegeise gokoreka nekege koreke twakonyire Masimba yaito ebona biamono mwachu murigeria ase bonga ntetengenda mutumo kama keigo ndarigeria microphone yane kidogo ndojera ne bwato mutumo ne bwate muchando gete mokeigo tigatora endo mutumo kama keigo nkoire na toli tobasegosko kurwabu elinde togendere gukwana igoro ya magenderero nabo igoro ya siasa echo mwako egwikiri 2022 togendande
omwaka bw'ekiri bwibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka osiasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giati. Gotwara jikandidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na niko batatu. Biamono kigimo mwancho murigeria nigo twenda sumutu mukomoke kurabika egentege mu gusibibere engererengia nigo twabikire na igo nigo tugenderete yo tokwanda busio asumurubirio ubweli tuko olia rero gusobutuko gwa rero biamono tirimba mna twakwana abwo mna twalukwana ngukwana yakwana igoro ya kurengana na ebintu biriyo ukagerete gose kisemo kirikira haria ukagerete level gose ward gose location yemo etagete kubweyinde anene kero to koligeria masimba yaito. Yes. Ebintu mpide biragere togende busyo. Oise koligeria anene buna ensemo y'omuliro. Chinsemo nchirororo chire egesunte. Nonye buna toliga tokonya tore esembeo abantu bali batatorore. Ebaraje gututunya mambia bamanyenga no tuarenge osentwarengo. Okay. Igobono chi ensemo bono buna bunyakoni alia tumbo cyabwate muchando lakini ende twaisire koyokora twabekire initiative yo make sure nk'abantu bali banyorire omuliro na ende twachiete tukagenda tukakwa n'abantu ba Bosongo ba Kenya Power n'abantu ba Rural Electrification na chitoronga balikira lirube kabatabi n'abantu aba minto egere tuchigoikera abande asamagendero wikabanyore umuriro kumnabona ese kandi bilinende tebuyaki kubanga yarosiri ibinte binge yabikira abantu bange estima inuna giyarenge na mukereri no muriro yo eserikali yali kubika abugaro nabonda abeti niraneria nga ngikiagerete lakini rende nimanyete ngaki umuchando inoro igobono egento nchenda aligie ne lyogo lyokorosia ebintu biri bataraikirani egekogera batemira ase batemire bali barengororo ikibakorire tingo chikoteba nga tingo chikubakwanira na ende sintageti gukwana iguru y'omuntu ndenga tokoretie lakini rende nindoche ngaki obulemerumboro na ende abantu ba masimba baise konga libaga nabongo bakorere merimo ngikiranie eganga yabo egere na into tochigoikera chinsemo chinde asamagendera oise koriye libono buna gotebia abunyakoni ya tumbo ogenda ase buna enyanja nabo eregesunteime tubwate ekenyorokia bunyagetenyi nabara nabo baregesunteime ne chinsemo chinde babekeritwe omuliro lakini abande mbatigetu lakini rende eganga yanene eringaki eise konyarekana abantu baminto banchore batebe nga ayo mwana otirimba twakoiro bugambi kere nyumba etoke nkwenyara bari kwenyara oikabakoreki batwara umuriro mushimiwa budget yo mu MCA tebwati besa chi nyinge kiraje gukora mirobiri yo egentyo tebwati besa ande ake ne budget committee ye budget ya ebunge county uraje gukwana irinde babeke kibeso bose kingira ngiro rarigie estimate nseme ekwerendeye basically got to kune a basic need as a county nabo tokoligia chinjira chinde chionsi ebe na segwetera ase bunge county koetera ase e budget yeri yo mubunge abotogo chikomota ebinga yaya egento na intu totagetengeri na ki abantu baminto baberige sunteime igobono goikabakoreki banyore umuriro egere bachikogenda busyo ntobwate ekwerende eria last mile erie arenge ye serikali ya Jubilee igobono chinjira ne chinyinge togo chigotumia egere konyora ngaki twaikiranirie eganga yeto egera abantu baito bonsi bachikoba bakogenda
bagochikotwara omorero by the end of the 5 years etamu entangani to isekonyoranga enyarekane within the first 100 days ase serikali ekero abantu baminto bakire gonjora oikanji ko banga egento egetangani ngochi gokora ngeri ko make sure nga abantu baminto ne banga bagochi ko ba connected to the national grid toto kenga na botura aende go petition even no nyene county bato enjera no nyena connection allocation no nyeno kobeka no nyensola onyete konyareka na pinga to konyora omuriroria we serikali na boto konyora na botura abeke no nyene allocation abantu aba bali batari kwenyara mono banyore no nyene sola bakoreki banyare gunyo gutumia tutaraikera egangeri yo konyora umuriro bishimiko no gwakana na ntokwanira abantu aba bandi gwika tukwanira asiki andi yake no rengereti na singenjo abantu bandi guseba baganitwe na guseba tamuhakirite chikura guseba takorete kin na igikorense migitigarite maiga ikiagara wikaboni gagoru twanyorete uburai bwense na chinse monjiri kitabugwati estima wikaboni negeto byogokomye ikiagara igoikana boro butango banyorire kiara bono roche ebinyosi inene gisano none bintu byo gukora ibi ubonchoreri abantu banyora kibeza na kienze migi erego erotugetigarite maiga mono anene buna gwateba asenje no bosoku anene go ikaria isiko osaba sani bakire mbatabi ngaseito muriro toyo umuntu nabakorigereria ensemeye ororanga oburabumboro gakorigerege chimumbu aria igeribete igobono omuchando iyo norororonga abantu nabundi nabara ikate benga ki ya mwanga kirete kura bono tebanga inibono muri priority lakini egento ngo tebangeriga ebengo muntu nungakirete kura torangakire kura ai no mokore no momenyi o masimba no bwate a right yo wakiruri wakirete kura lakini rendeke chira engerenga Jeremia ochorirwe nero murai tindigo chikoteba ngayaya inumu ambegerete kura engenchaye n'abantu bane engabu no muntu bwate abana mbaro ko motebi na monyoka tako monyoka ogenda ngora lakini yo mwana inoyo igobono njira teyo ndachikoteba ngaki inumu agete kura aria mugaka aria na kia magendera atari go chikokoraki egekogera ekero omuntu okonyoranga ai no bwate jetimbuati egenteke go chikiareta anene endamwam omuntu ororanga ki ya muina alimba bwate bono mbarabu bagerete tokorete ki tubwate mechanda igo bono iko make sure abantu aba bonsi kwa baimukirie bakira aseke gwango nga baikire berio gotebanga ki twensi naba menyi ba masimba na ende services kirito bwonete koegwa nkoegu tole koruase a government gose ese ward yaito igo bono nonye ama mochai akorekanete ase bali bare ngororo tochikorigereri ngaki tochake oboya to make sure nga tuatwalire omochaka no moya gokwagacha masimba yaito mushimiwa ketura ni maiga yake watebile ngwa kolega asigwetani miaka 20 ase semoyo medical sobunya gitari andi hake timenye tigosenkwa abwa tonde kobokonkwa konya kwanya guchangira no byombe binde ndi gwa kolire kiritora ageze kenyerukia ototebena norocho murobiri nojeke tutotebena ne group usekiombe ky'abantu abasaye bali ndirimbo bakonye kyombe ky'abangina na iko bakonye gose ngwa bwatha mwana ndiko bokakali kwa none mirima asekete ngigwa kora ngitora aligiri maiga tutebena ake yonsi akolire at least na akorete kento kele anene egento ndanyara goteba niki ase miake na akorire gasi na renge ese position yeri toratebenga I'm in the managerial level oratebenga na iriro muntu na murikire egasi asegete kurinde abantu mbare na rifaire ngo batebina enda gucheiga na ende oise korigereria abantu bali okonyora gose no muntu urwarire na abeire nkorwa advice na bokonyora umuroire oirirunya gitari na ende enyagitari eriare egento getakeire neke iyo na abere nkoba on the advisory role na ate yo muntu yaya
tiga tokore iga na iga na iga umurwaire uyu tunyare kumukonya igomba rororo bari baratebe naki yaya ekero na arwarete na kwanete na Jeremia akange guideline ikagera ngacha konyora okugwenigwa nganyara konyora direction ngaki kokoraki ngwente gokora nyore amariogo na endo nyore rioge rineri igombi yogo chikoba igobono inere gentu kerinda atebe ngaki iganga yane egentu kerina akorire inkyo tatigera ko buri chukura bono uraso none binyoro gweta urakonya none byumbe byabangina ebyumbe byabasai elinde at least bakomanye mono na inde etokenga nubwate record yo gokonya abantu geteiga ase byumbe gete ande kwaro chine chinga kichi na chuta kire ko boli egentu kiengenjo omuraria ekerole ime nabo kunyara koba ase nabo gotwara okubua gokunyara gonchoreria egekogera oise kerole isiko gokoriga rigwate abangaki aria mbare gokore keneke lakini tobwati kubua bono buno rega ige studio nabo rabe to manyangaki nabo omonta akorigeria aria atebengaki yaya kebatiga ali gabwene takwanega na igana lakini era ise gochaga iga na amanyete ngaki e microphone yeye ngise konyebeka iga nyebeke iga nabekora libya osebona igobono oika oise gotebanga noganye amagendero amasimba tari gochikobanga naganyete taigonya mondo egekogera Kenya gekomonyoka buno kuguru kwegari igoise gotebanga nchikoganya 2027 ngabono nche kwemanyikania osenkoreki na endo already na arorire omochando oritobwate igobono nonte bina Jeremia otige omochando oyo oragenderera ochora aligi abantu igaisiko gaigora abakonya egere ngaki erige gokoreki yakini ke kwarorire ese elioterire nande kwamanyire eliogondiriri gogo sororo obuga ni lioteriri egere 2027 kegoika etokenga masimba ito yabwendire iga ningi yekoera kwa rigereria nande kwaroranga naye abantu batagete ngikeri obwate kire tobauti kurwasa abantu bande bararigere batebena ekenakyo totagete yani ntete kubolina integrity wise embwa yao nkikeri oro jikire tobauti n'abantu bande kiragera ochorwa haye kubu montonde anene nagotebi nakorire gasi ase chinyekitari esengaki emyaka inakorire na beiro morai bwa bakori emeremo ese chinyekitari tari NSMM ekyombengere ku Kenya Union gegotenerera kutheya getenenerete abakori emeremo bali bagokora ase chinyekitari na abere nkobo morai obo ngorigereria amasirai y'abakori emeremo be chinyekitari bali especially bale abande bale private abande bale even bale korusi abande bale ku Mombasa na Kenya ngima na abere ngo ba advice ngitobwene to gokora egere tunyare gokora ki tunyare konyora abakori emeremo babwato moyo wo gokonya abantu ali asebale igobono ekina kingo tabangaki nimbwate experience yeyo yo gokora ki koko ba in that role yo gotenenera na komanya kororanga ngikegwene tagokorwa egere togenda gusia iga mbiono kiyombo bono ande ake abantu nae turagota no muntu moke inki ekogera mwari nese expertise gose talent eri mugwate ebura tokoro mune gitari umuya inki onyora no maite Dr. Nyikal no maite nimanyete no mugaka emyaka cha kubori uburai nemekoro ande yake nubwate ubumanyigete gose nubwate talent getaso okubweni inki umuntu tatigero orabeke talent yigo ike myaka gete erindo magocha basoka ngora mbuya gwakwa na iguru ya Dr. Nyikal gosinje na korete negasi asekero na chagete mirimo is among the people bali na rochekero bakore gasi igobono nonyene kero nde isiko gaiga nindigereretie bintu bakonyara gukora igobono talante rimbwate nabo ndochenga ngise konyora libaga nabongo chigo ya develop abantu bande egere tochiko koraki
totware the same experts tobao moyo egere bachigokora ki engencha ni manyete emiaka ina akorire se nyagitari na akorire n'abantu na mentire even boniga kugenda asubuna Nairobi Hospital nabo konyora abantu bali barenge under my mentorship ogenda Aga nabo konyora abantu bali even if there are few who have trained ogenda Mombasa Hospital you will get some of them who have passed through my hands so that expertise nimbuate na endo chenga usiiga igaseito especially nisego soa buno kuganikwa nekole so masimba ngosoa masimba as a county to chigo develop Kisii County echikoba nere bwate a state of the art na tokoyiroka yani nga ekero muntu okogenda ose nyagitari kwagenda within nebanga ne county erienge kwagenda igokogenda urwaligwe osoke kuruororo tari na no nyagota bigunga ki karuga igogende nyagitari gete ogende nyagitari gete ogende rifaro engencha ebono ise kurigereria kusina abantu bamine kero bakwirire nyagitari ibago kuiraria na ende goikabacha bagotarira baranga kyogendere lakini bone kero to kuire nyagitari na ende twate abono tiga tukoira trochigo bono we are taking more time na ende gochikoba very expensive igo bono nindo jenga ngise gosoa garia enjira nere ndakore ebintu bijare koba bikobange bigoikera abantu asigeka kiaye mbiamono kigima bono gwasoire ase totebe gwasoire ase county kwa bigirwa ase committee ya health trochi committee jire chikobekwa kwa bikiroro miro bilikiura ora beke yoroche erakonye abantu ebene aba masimba none ni county ya Kisii kera kero bekiraria ore committee eri time masimba yogo kurwanera bono ikire ase committee eri bono okurwana none county ngima orwe your expertise ase miake igwate birugutani 20 kwa beri gokora ingi kirioro chora beki kire tobauti egerege konya abantu ase semo yobo cheno oise korigereria even Kisii hospital eise kotoka ne lab ebintu mbire patabwati lakini talinga mbabwene tikotwara nesengenjo ande committee eri etenere tamangana health ande mbabwati omonto obwato komanyi ne expertise boriyo komanyanga ki ekero omonto arwarire ekora na akorire kurunse ande na akorire na abere nko engage na management in regard to abakori emeremo bari abake na abandi barabanene bane enginchaye na tenerete union igobono ninga understand eti enyagitari engimangi etagete igobono ise gotoka na abekirwe ese committee ya health oikanchi korigerera itonyare ngaki number 1 egento kiengencho diagnostic ama gose komanya omochando litangani olioroso mubere otarachaka kurwarigo onye turamanya omochando oria abora aigwa mariogo atagwenereti na enda chiko koletere mechando igo bono tochigo chaka tororenga ese chinyagitari totware chi lab chi laboratory chire standard elie konyara komanyanga ki kero kwagenda nyagitari omonyagitari okurikera ogotebigende lab ondetere okore ruchi test yechi ondetere okoenda gwekero koiranire omonyagitari omanyanga ki omochando noyo okoelio kwagenda ka kwawena wakore mirimo yao eise gotoka ne diagnostic ensemo ya x-rays tobwate chi x-ray tobwate chi CT scan tobwate chi MRI chionsi tonywale gotwara chire functional talinga chire very expensive ebinto asenya gitari bire raisi mono kokora ngana no manyi wa kwa tware semyake yo diagnostic engenchae oise korigereria ase chinya gitari chinyinge chaito chagusigai gokogenda kigwaika nyagitari umunyagitari ogote bigenda isikogaria ta plaza neroro gendo pimwe test yeye ondetere genda isikogaria orete kwerende goseneriogo okolikira isikari ogotome x-ray ogote bigenda isikogaria ebinte bibyonsi bichigotoka ime na ende tojigotwara
abantu aba tokoroka experts ngige kogera bakobera kurusi ko batari ko bakurume babere kurume egere bakonya abantu baito bwa yomono kigima ndegete turwe sense moyo bacheno bwo tukone bitebi ngaho lizuboli ndena tawo ko boli na ande yake umusharo una bora ari go tokoro monene ko bwo mu MCA lizuboli elio ondocho mo umurigereria hamo oyo no munya kiombe itoguru kujofre yankwenyi kurubuchura nigagotebega na murayo ndibwenzi ogotigemerebo yaye ebwote pension ochakoligie kerugo totebene kyugo MCA usikirugo kende gyonzi nigegotebega kanana tabwati amaganio yabana inchi asenkora yaye ande yake ngonyora kwale ngo musharo monene okyubwate baka pension okanyotiga ochiche sobo MCA nasinge yo bwanje tabantu go sena singe okoligie mirimo ande yake remenene egento kiengenjo gaiga chinga kichinyinge chibesa jiri echengenjo engenjo yae nabo konyoro bwati chibesa chinyinge lakini abantu aba bagwetana chinga kichinyinge gocha kwanyora ngaki omonto rwali ngayatagete momo mochango agende nyagitari na omonto yekero kuru mochango arunya gitari agende nyagitari toramukonya lakini oise gotoka ngaki kwabekire a system abantu aba omuntu karwalire ogenda nyagitari orwaligwa atwale bono ntubwate NHIF abantu aba tubabeke system batwale ebintu bunebi ekero babwate ebintu ebi nabo konyora ngaki wekonyira ayo monyene na ndi gwakonyira abantu bamino egeko na bora benga toikirania eganga eise gotokanga no koiro omuntu nyagitari tokoira kero omuntu nyagitari lakini naboko mwa an enabling environment elindera nyoro enda koreki anyoro bubwe taringa ekero tagete nohanye bono eise gotukanga nasoire nyasa nkonye abantu bamintu bangakere chikura no musharone nabonda atebe naki part of it nabongo nyobeka as a foundation ose program yo gochikokonya abantu bono buna balia buna chintakano abakonyora tu abakonyire mheshimiwa abantu bangi ngokwana baligo no musharo nembekense mo nkole igana iga kulinde bagwikalia igende kyabe yabe to bautike gima kiagara bono kugwa ikiralia go recall koso koirania abana inchi nige ko bako tigatura rwense moyo mangana yo kurwalia na nini ningi kendo bwate uchiasa abantu ba Masimba ward gotatika mangana yo bachenu gusaya mangana yigitari nimto binde binge ikiagara abantu bense manikate na bare mibale nkagete abantu babora boda mbaro nkagete abantu ngokora bari bintu binde bingao ebyo bitali nsemo yo bachenu ninkikejia obwate usikira chiko bakonya usemuro bikyo obwate yura bakonye linde na borobubo kimwa bukine yoro mbya mono moralia ase program yane health na tabanero number 1 kurwabu togende amangana ya education amasomo oise koligereria anene chiskuru cheito tigangwa na mono igure ya Masimba gekogera nerere area yane oise koligereria chiskuru tobwate chia anene chia ECD echichire under the county government oise gochirigereria nabura abase gotebanga yaya gaki mwana one tingo moira asomere skuru we njutage tobokonyi oise koligereria chi ECD echinde ngogenda naligereria nguyanta acha nechibicha nabona koletaga igankwa orokie nabura atebenga yaya nchiri gusi nabura abase goteba omuntu ngainere lakini rende skuru echi nochire gusi yaito ande tinta gitiko chiteba marieta bache batebe naki akigaki kwagenda goto letero goso lakini nchiro igobono ense media nimbwate okuganinga ki chiskuru echi tochigochia uplift chimokerere igoro egere abana baita bange abantu bali barenkaria omwana goko moiro some skuru eria eranga na gesona kyao igo chiskuru chiri chitokenga onye ne faranda nse floor itokenga njire cemented chikere level yes skuru chinde igo tochikoranga ki tobeke allocation kosi chiskuru echi chinde ngo guchire allocation buna chi secondary ngo guchire allocation ni nene especially ya development kurua se national government lakini chiskuru echi chinge echi na chichire chi community nchibu ati
allocation ya development oise korigana yokoranga bono gisukuru chinyige buna alia seito ensemo ya masimba okonyoranga echinde chigotwa igo bono ensemo eyo ninchi korigereria ndore naki togochikoba konya oise korigereria ensemo ya nonye buna bono nonye chinchoke ubuno bole miturate ubu sobolemi njire seito lakini nturai chikera chigende tu ekurendere belia commercial development egere abantu banyoro boke bolia baonia na barabu bakoraki banyara gwekonya banyore bitoki tukini masimba yaito oise korigereria ensemo ya nonyene chofa kadeji njire seito nabo torarigereri torore ngaki tokorete njira yogo process jogo chi process egere to tuare no ne factory ikini nabo kiraro sino na maguta ekogera nonyene chitukie cha baswati bago chibara tumia ebinte bino bikuru igo bono ni esengenjo na etire isiko nimbwate program na ende neganga ngaki ekero togocha gosoa kerongo cha gosoa ninkoreki no kore muno ninkore ensemeyo oise korigeria sabasaye abasaye baita bange bachire chi training college lakini mbabwati mirimo bairanire kwandi chipigi abande bachakire gutwaka chingete baragwete igo bono goika torigereria ngaki abasaba ngaki toko bakonya igo tochikorete a program irachi konyara kubakonya buna bona aso kwagacha seito abantu babutoire mete yachangire environment gokoraki gusareka lakini rende ntorigereti ngaki toise konyora buna building technology njira nere bagwaka matobori bakurukania simiti abasaya baya mitaiga sensemo ene amasimba sensemo yaito gwakware matobori gwakwara gwakabale lakini bana aliyo gusamba igo bono goika babutore mete basambe bakoreki bamanyi guchikonya asambira lakini bono buna basaya basari environment igo bono nimbwate ganga yo gochikoreta experts bali imbwate manyete imbwate chilink bachiche batrain buna basaya egere totige kwagachira matobori atogusamba lakini tokoreki technology oba bali rende bagusamba na bagusamba lakini rende torete technology ego chigokoraki era chigonchoreria batigana one mete ikobutura na ende e budget yumwe MC terinene ebinte byonzi ne kiora nyale gwikira oche korigereria ebinte ne nabo yigokoreka bono bune machine yemo yoko akamatoboria as currently the market rate is between 50 to 70,000. Toise gotoka tuabekire ebinyoro no nyampipere. Iyo twakonyire 140,000. Iyo bono togote bange ine budget yekolteki. Even no nyine with 1 million shillings you can be able to do much. Eise gotoka nga no transparent na ende no accountable. Mheshimiwa elio nakina ko bodiswa lilikale naki binde bingyo tabikorera kero risiko kwante binga ande yake no taketobe ime ekyo ke kondeta silibodio omo ligeriga oyongate no moliki akorokwa Amisi Josephat ngate no moliki gate bamborio mogeni lazima so ya siasa amanye koreta magenderero na gokonya bantu. His career has more influence to the community than being a politician. Mbiamono akorokwa Amisi Josephat. Mbiamono Amisi Josephat. Yes. Anene tintage tikoba a class which cover classified no mwana siasa. Ntage tiko chikoba classified una omokoli emeremo. Buye county. Ogokonya abantu na koleta magendero. Oise korigereria ese chinyagitari. Ese ngenjo ekaria ya neno ya renge. Una aboria. Nebu ata abakori emeremo banyagitari. Njina ateneneire abakori emeremo bali bagokora ase chinyagitari. Igo bono still taringa na atigire ekaria yane. Aya. Ego chikobanga
guideline naende gochikoboro king'aki ebinto ebito isiko bikora iga na iga na iga buna twabere tokobikora isiko naende byagendereire igo goika bikore nabo bikonyarekana tari ng'ambi ikonyarekana lakini bono oise goteba ng'aki aye no omonyagitari totageti gosoa ogero orae abantu bari barasi chinyagitari torochinga notogo tunyorere mechando naende mbata bono ni chinyagitari abantu bari bari isiko gaiga ntoroche ng'aki iga oise ko bahorokie enchereye twakonyire musiya ito biamono kegima kefa monda korwa kiogoro igagateba na naligire kegima nainde kura na se baba the 50 biamono kegima se kwana yao emogoroba yabono gendera kuri SMS go chagaiga wetera se nambe jiri goro kapo elinde obolie mweshimiwa Tirimba Jeremiah Nyaiga inki merobili kiabwate elio uzikorana ki akoendelea na koleta magendera sesemo ya Masimba Ward asiseme yoba choli amatuka make ange 50 muko atigaire etogenda sobo choli ogo igochinga kina chechi obwenete koligereria kigima na gokora maunchulio arama ya kigima to SMS yao onyale kumobolia chinga kiali siko gali na moraka nete gali goro kigima ne microphone yago kwanira abantu iwabono to komonyora omobori libori chinga kina chechi ogochia komobolia mweshimiwa ninki kiragere tukwegene ekiga njena twara bana siasa bange ba wisransa ga igekrueke nekero kende gelikia yelo wisransa ba kwana mangana munayo lakini kero bintu bya onjole iri ba etire beba piba hagenda nakitura ko egendo kia ikire singa kitwe ikire boni ga nokwegenana mundra ba kwana mangana maya o chaliria tobe como siki ya twanyegera lakini the moment yake bijukura ogenda bweba ayebu na Tirimba nkikira gere to kwegene na amangana yosi pigwa kwanire no chiko yakirana egente kenene nagotebia omoraria tintageti mbe classified una omona siasa eseng'encho siasa nabego ika chinge kichinde buna gwateba abantu baonchoreria ntagete ko ba classified no mokori emeremo oise korigereria ese nakorire emeremo abantu bali na abeire nkora eise gotoka lero bache igo babori naki ekero Jeremia renkororo atenenerete na jisinga apariyoga na zirete kurwa ebinto ekera ari kora sindani nji azirete kurwa anene buna narenge igoro y'ikinyagitari kurigerera ngaki nonyene meshara y'abakori emerimo ngaki ekoba andori nkomentu baro mushara kinga kikiri kigwenerete twarenge gukora mangana negotiations ori ngaki nogenda ari ese union yaito ya Kenya Union ya Kudeya ere gari yo muchio Nairobi ensemo ya Sonalax obori yo secretary general ukorukwa Albert Njeru omobori ngaki omuntu yo kwabwate kurwa ari enyagitari ya Nairobi Hospital ekera arenge gotenenera abakori emerimo abakori emerimo nkonungunika barenge kero ya arenge goikanga anderende negotiation yechi ngaki jine aboko yangaki njira ikerana lakini oise kobori ngaki abantaba ngaki arenge gokora fola na baba gotebinga yaya omongwano yo no mwangwano muya mongwano motoereru obete gagotoraha na enda gatokonya igobono taringa gongo chicha isiko gaiga kero naso ire siasa inso enchake gokora ebintu binde byao eganga yanene ringaki na ende nje no mukristo ninyegenete kora maya nyasaye nago sisini igobono nje tintagetinji konyoro kuragereria umuntu nabara beta gotebi naki ngokori tore lakini nyasaye uri igoro nakoreteki na atware na chikoba kirori ngari tukugete mwarenge garia na omoraria kebati ugateba ngaki no chego kore keneke wachire maminja igobono ebyo ngokorana na ateba ngaki anene oikanchi kobikerania na ende gento kende totaragendare oise korigereria nyari bari eitogario Masimba egento ndachi gotaka gokora tubwate chikanisa tubwate Pentecostal tubwate 70 day tubwate chikanisa cha Catholic anene oise kobori ngaki eganga yane no ko make sure ngaki no nyene chikanisa echi twawakiri together egere korora ngaki Masimba yaito yarorekanire ase a map ya Kenya which kobanga nerere the best that is
my priority. Okay. Ero. Mihono kegima. Wano bono mwanchu murigeria ni gonta ke toka ndaso mutumo komoke ligi nkoirena so meseme sibirega nabo ko toka ndren tukwanere trato te vinkia makiari go sin independent go singa yal ayin koirena tole tukwanere nabo go igasiende minge yaba MC ba okora no cross machiko ye county nabo go kuru birengera libirubya abantu be ward ya ko represent go chia ase serikali ye county nabo go korigereria gokora oversight ase serikali ye kaunti mne gutumeka kibesa ayo na hato chiko kwanira karato kwirna entunda ya kabiri yomurobulyo ubweke umbu emogoroba yabono Mheshimiwa Tirimba Jeremia Nyaga neroli ase studio litukoli lero ande muna butambe goto kwanira mangana ya tolengete akolengete muna yo mugusi wana mono turaenda somutu bokomoke nkoire na tolese kagetari getambe elitogendere bosyo no murobulito biamono. Omwaka bw'ekiribu 2022 n'omwaka osiasa n'abanasiasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora libaga lyokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo. It can tell you how far ekiama giachi. Gotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucwa nominations. Na bono umurubiri bw'ike umbu nigo gucyo kwa libaga lyokuboria kurigeria na kunenkia alibagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na retire okolere rasikaye kengia gosebe. And you see what you do what you're going to do for them. Kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi seto nenu suchabo tukwa asugu chekomeraka na inche John Kebati aseto kubarigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makindero imeyoro gonkurugusi na kenyengima Kena hotelika ekero musani abrani Kanyo kwa ekero muntu akugata bageni boye agota binganjo bingwata bageni aboko endo bakwani lakini tu ko ibunga bantu bakoiriria ata mwijirani yao ominyoke gwetyo obubono tiritariki umurobiryo weke umbu aseto kunengia na kumanyikirenga. Omurigereria asamanga omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyu bwabande richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukorelibwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa usokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa
risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana nomo nguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imiyumu chukisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisi Migori Highway gosoba kiresime ase namba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isatu eyemo Palamax Executive Spa and Baba enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusuko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusuko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere duto koereza buno rwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabu ngo igunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngo korekana kiri television Ndizi TV na nditwire ni rase ntunde ya kabere imogera ko bayabona somoro video gweke ombo tukandete ukwanira mange ekobwatikana na mangana siasa chwe ense ya Kenya nboigo county ya Kisii ne county ya Nyamira mangana ya tukwanira na ali alingete omugusi na boigo alia akogera twagenderera ekira tutanya kwane tinchire ndete yo eturabe turagendere busionye tutaja kwanete bia mono kigima amoganya nomna nagote bya kurukwa honorable Jeremia Tirimbanyaiga niga kurwalia ase ward ya Masimba ase county ya Kisii na boigo constituency ya Nyaribari Masaba twakwanira mange ekerota lengonye mbono gosoa igo bwatira gatina yogendere na kinonigo na bokona se mitando yoito ya YouTube Ndizi TV News na boigo gende ase Facebook yoito Ndizi TV News elio onyare go follow na bo ngakire yonse tokobeke mirubiri yaroro kwanyara konyeligereria na boigo konye bwatia elikuwa manyana nara yagenderete bora mwishimiwa mnali twende tunetangani ngokwanira twalenga igoro ya mangana oversight egasi nene ande akeria tobegete aba MCA ase county no kwanda kuligire na serikali ya county egotumeka kibesa echo mwananchi ande haki aba mchengo cha beba ande ke mnaye gwacholirwe kwa bero mu MCA baika babwa tomo gaba nebigotinga onye toliko twabesa ndoligo chigwetie budget onye talibo igo ntoliko chia toire Mombasa tole Sibia turasoana no muchangaime togolcha toje tolebuya inki tubone tokolekia elio abaimisia bagende bakore mirimo yabo buni bwenerete nibaga bakanda kubwato mugaba nebigotinga onye gote togweterie engana gete gusijibesa gete tokolerega oyo muntu muralia egento kiengencho ose ekobwatinga omuntu oyo uno mo MCA ngiyekogera kubulia bugambi bwo MCA natabanga nke egento gekogera ngubulia bugambi ngeli naki nintagete gochikokonya abantu baito yes igobono number 1 omo MCA nawe atomusharo kando nayo ebibinde gotokobiruka extra curricular ebibitali gochikotokonya anene ase koleta magenderero ase chiwodi cheito yes engenje ae oise koligereria nagotebina na aligererisi Masimba ito ntobwate mechanderie turengete igobono genko gendaria eganga yane no koleta a solution gose enjira yo koleta obokonyi asa abantu baito bali batali konyara guikera ebintebi yes igobono eganga enene no komanyanga ki ekero omuntu gwachorirwe unanjirende nkoborie kerogo nkoborie abantu ba minto kego cha gwikari tukoliro bachori monchore nchiko bakorere mirimo yes na ende buna nagotebi na siasa lakini tintageti koba uchikoro kwa una omwana siasa engenje aye siasa na boko nyoro omuntu chakirenga ki ya iga oyo banga ki egento keria omochoria mutumete achigokora
neke yes buna seito masimba twatigaire magega asenga kientambe igo bono goikanchi go kolega asibo tuko na mugaso kororanga masimba yaito yaikire ase ekiwango kirigego chikokoraki kego chikororekana abantu bande bakurunonya isiko ya Kenya bacha kurigereria bacha goteba ngaki benchmark bagocha gokoraki bagocha gokora Kenya ibaga togoteba ngati gatogende China togenda arali tujigokora benchmark ebintu biri toroche nga tobwenete kubikora na bitobwenete tochakere tobikore egero omonto ori onde nere ari ase togochikorigi ngaki abantu aba baikire ganaga borase nare bachakirete wiketo kenga omonto naro chagete agateba yaya nje tigangerine egere tokoreki tobe busio iye inere ganga yanenga ntochiko konya nonye no mo governor oriore obisi gokoraki ko make sure nga ebinto biria eganga yaire na intu ntobwata magania ito togochikoira ase omo governor to make sure nga ki ebinto ebi byaikeranire onye na chinyagitari tokoreki tome kishuanga chinyagitari cheito cheikeranire onye na gusene chibohori echi abantu bagoteba tochitware egere tonyore allocation yo ko make sure ngaki abantu baito banyura macha maya amakenunuku kuna ega kwanga gaiga na tabire mbuya mono egere tonyare koba togosuka busio to basa gotigara magega chi county chinde oise koligereri buna Kenya nkagete aibuna inwa bararia maoncho kananire Kenya abo mokoligereri moto tabi naki abantu bale bosio na indungo batunya na tolukuru magega lakini totagete toikenga abantu balina barabu tobatanganere bacha se itogosoma bacha goteba ngaki kai ngaki nabambagenderete igobono goikatochiko konya omugabano ito tomoe chinguru ande tomo advice tomo tebi naki ebinte bitoise gokora naiga twakorire twakonyire gusiga mwishimiwa ayenkuru kiama kiokoboria oburayo bwa onga yotagete koro nche gonde kiama kia national agenda ama NAP Kenya alama yane ne blackboard yani asogo chikorora mochorio masimba kerogo chikoikaria na bora abeto inyorerie tacharimia nyaga tirimba lakini naboko inyoranga ki e blackboard ere no mwalimu ikina kie kiama national agenda libagalio kwande byama manyikalirake ekere byama nabyo bwato munguso ndirige bagoika abantu bakere kiama bategana no muntu byuta kite kiama bimanyire korukale nona arenge national agenda I've been there for emiaka ere ya etaniri 5 igobona kero bochori bwegete na ona tebete ngaya kinde member ye kiameke kagenda ngababoria ngakitogo kora bona kiagerete ngakoraki kagende kiamakeri bono na ende kiameke no kiraso mulengo okurende azimio ejise mesinere ajirike gatinde kunyetiga ntogandre gukuboria maboria iyo kubwatikana na mangana azimio narugo gotebana kibati yali bali masaba has currently 2 prominent gubernatorial candidates yali bali masabo yole machogu na ngona inde na nyari bali masaba nongeri nero DAPK nero ngoligie na kile singuligio motwe honorable is talking about no electricity connection in his ward. His current MP claims that he is the best in performance. How comes no steamer and he is done by MP not MCA? Oyakoro kunyasimi yasimi mbya mono kegima oyo no mosani na bwe komunya kiombe bweke bwe omorobili oyo bwe ekeumbu mbya mono kegima babere anda bakuri gyoboga fana kuri county ya Kisii na kiego toka estimate yoga abuseino kolengana na nyasimu na kobori na inde nkibabere bago kora chinga kiechiko ikaboniga na kikiagera na gotebina nobosoku moralia gotebaga onguru masimba ward na inde masimba ward nere bwate abantu bale bisunteime na inda obote tokobori bogabana aye ande ake no le no mbwego setena na kimugutwara chi candidate ibere abo bakubolio bo governor every county ya Kisii na sokorwa igari gisunteime no bosoko lakini rende kero muntu ngobolia egento bono buna
ensemeria abarai aba baitu ase nare bagochi baratutiga batutiga chinjira bakonyoroka magobani gosenga kwa matabekania na baguru kwa matabekania bono anene batabwato omonto ore kobatebinga yaya kore ekeneke engencho yaye nyari bari masaba nenene lakini terine na mono machogu ngaito muzimo machogu na baga ko bikungo kolira magenderero no muyaso okora magenderero igona harayaya ayuba kora ne se se wodi yao chi wodi chinde chiro chio ekero gweta kiera to gotuma igoso masimba ase chinde chiro chikendengero abande babwate lakini rende abuna nate abachi nsemechi nate aba na bachi bwate a population like totebe each place totebe a minimum of 100 family mia igobono nonye na abana bagosoma kurwaria omanyanga bagosomera bibe gosebo amatugande na bande ekero bagocha gose banyora ngonye mongina gosomo gakatabu achibesya maguta nonye nekebe ikekero getaiyo igona ba mbasoma abantu bande mbere bugwate birengere linande hakira bubone to kora monchuru none kore abisinde yonzi terazimo bo mu MCA gose nono mubunge nareke gokurukuna agatona Halo Ndizi TV nerazimo monto tagete gokonya abantu akirwe chikura amanye gokonya onye kore ase abisinde yonzi tokoro sime kakati kurwasi abisiyo ilinyara gokonya mwananchi minus that chi promises chi bate bane jigo chire fake null and void ande ake ase abisiye kwaringe none yakuzeya njirindete yo kwari kuri yo ukambena n'abantu bache gokonya ibintu bibinde birase enseme yuze tukuburi kura minus gocha kuburi uburayi asenchira yugo kirukura kolengana no mobori yo akoro ku Geoffrey kuru obuchura minto Geoffrey kuru obuchura tianda agotebiga mbiya monase kwa boria naende eise gotoka nga igore isiko nabongo gotebinga ki genda utangasa iga nabora abe tutangasa lakini oise gotoka aria nabo manyete nga ki egente kina kigetakeire okay onye tori part of the decision makers yani goikoto kegaria asa abantu ri bakorigereri nga ki ebintu bibwente gokorwa ne kogera ebese ne ye serikali tari gongo chikokore ebintu binebesa yani yaya ebesa nere kubekwa ne serikali ebwenete gokora amagenderero emeremeria lakini bono omuntu ori oregaria nero gochikoteba ngaki amugocha mwa matebinga yaya mutakorora aki motokonye nseme lakini nere na babwenete origererio orora ngaki abantu abamba bwenete gokonya boka bataracha ase ari bamotebinga ki tokonye bono buna bono enseme yitu ateba ya omorero recently ekerona na igwete ngana injirende isanire nche kuborio bugambi egere nkonya abantu baitu njigwa kora nabona akiete ensemo bono buneyo chiseme chisatu nagotebye ibe nincho monyene kali rube ngagenda Kisi igaiga mate Kenya Power ngababoria ngabatebya ntobwate. That is my personal initiative. Ntobwate abantu seito batabwati omorero ngakie konyarekana. Kabatebiyaya oikabanta babarabuo bakoreki bagenderere kobobori na abana ba seito korugusi igo bagotanga na gisukuru chinde cyonse ekero bare isiko lakini ekero bare ngamba liko koraki mbaigweta ngarigereri ngaranga omochando okogera nene twatigara magega nonye nensemo ya masomo abana aba baito ekero bagochaka mbabwati ebintu bagotumeka ora batuma roche bagende bareta mache ruratambiki egere roche rukara asirukare bareta mache bachikorosie ndagera bamanye kuirana bachage goswase bitabo saa 12 kwanza barade mbabwati istimana kire baralire ngaki bagoche gosoma yes igonga rigereri nkanyoranga omochando oyo ense media oise korigereria education standard abiri nsake karoranga ki nkigekogera
tuiranete magega nganyora nga yayo muchando tubwate no bwo muriro abantu aba baise ko igwo muriro aba konyora bakorire ki basukire bosio ande nganyora ense mende nkaligereria chinsoko roche twarosiri lakini go chirare nga kiyare konyarekana chibesa chiri bono bune allocation county osebe no NCDF go banga bale ngaki chibesa bago chikobeka chokorosia chinsoko roche chibesa echi chinsoko ibere isato is equivalent to one borehole e borehole yeye ebekwe usiyobuya angena sabando usibu obuya tubwate igotore bitunugoro amache e borehole ebekwe no nege tunugoro amache akuya bekwe tangi atirimboke na gravity abana ababono bagaria ibaga bakogenda nabangina bakuru bakogenda roche ekwera abana bande bakire mirimo tonyore nga twabibekirange mbyamana ngato yabori naki ebintu birwa kolire ekerori isikobono muri initiative we whatever wa kolire iyo kwanda ko babori estima ebintu binde bike ebigwa kolire dalike go goteba kuru Felix kurwa riuri agateba ere they are watching baligeretie no mungino yo kwa Rose agateba na baraburi go batagite abarayi bari bare aba minifu gose bakwigeneka byamano kigima Felix kurwa riuri na bakoro riuri no eranga no ere seito dagikoro ko pronouncing riuri byamano kigima igo no na koligeretiga ige koro byamano Felix bono natagete ku yo natagete ku hao ande akeana mulino mungino kuri ibere yo no morolere na gyogo okara mimi chende okara mbiamono kegima ngwate bana ekiama kiao na National Agenda Party wata bakere ime yo mugwazimio nigikiagera ngikegere tole ya so mugwazimio ngiye ukongusa kutia sazimio ande ngia kwera Kenya kwanza usikoira se kiama kia Roots Party gya uwanja koya use onde points kende kingao anene kerongoligereria e agenda the development agenda ya azimio ne system yabo yo gukora ebintu ehine ekogera nate banga yaya na inje tigambe umulengo uyo ingenchi ya inji koyo support bachikoreta amagenderero esensemo yane nakiye kogera esensemo yo igo umurayira ira udinga udinga musobo mubwazimio Raila Odinga lero gwakira chikura nere gwakira tutaragenda mono guchime story ne county ya Kisii asoboka bana ayo kurwa nyaribari masaba mubwate abarwaneria babere bakuruha ase constituency raibo ndugwato yo mukuru wa UDA uyure machogu oyo nde DPK nere samongeri na inde yale aso mubwazimio nimo ayoko koboko riyo ajiko ko irobora ibwe county ya Kisii hone kerongurigereria ababa bere na bamwabo nabanka sino bakuruanirira ikirugekemo onye ndiri barenge banje batigero yomo bamoko lakini bono ngise gotoka na iro yomo abaraje goteba ngaye kwabekire tuyo ayo yachate bene kwabekire tuyo igonkyoga abarate benga yayo mwana oyo bono oyo mona baranjaye akigeko geranda chigwaka ekura yananga ningo ondemba kurojega wate umurhayi wate tukote na sequence ekura yane nabongo chigwakira simbarati ayenzi simbarati ngwakira ayo ngikora ochora simbarati ngikora ochora simbarati otigo monto ngamachogu otige samkegengo ongeri nena bagaka bakorega simya kemenge mbabwata baki experience ochora musai ngikora bonzi naba iri bane kuchakira kwanza lakini rende tinda getuko sambe kura yani igoro nyomba kwira number 1 number 2 a development agenda ya Simba Arati na very favorable na ende oise koligereria na boto como toise como achinguru aso egaria abakomonyoka bwango egera atokonyere gusiya nanga musai no musai kolende ababanda bagaka baminto ekero tu ababe basoire isikaria abo togocha kotaba ngaki
ngitoko ba egere ba soe in the advisory role eko na ba minto bonsi lakini ndo sikuligiri nonigo Simba kuru boba stable na Jubilee ne oyo kurudia gero kyo bokabana se county ya Kisii nere Jubilee oyo kuru kwa Chris Obure ete boba sia kuru bona abuture na arturo jisa bu ya salikire mna ya salikire kuru sino bono ya ese itotera saleke ngenjae ntubwate umukonyo Simbarati no akuru seito no munyalibali Monda najikoleta kinde ngigera already mbobwate chikanere tiba mere ba county ya Kisii timwa ndongerege kuru kutimwa isabu ine so musike Monda Dr. Robert Monda nabwate ability yokoleta chinamba umurari gere limota ebenga uyu namba kyago chokoleta lakini use kogendo ground nabo gotebanga yaya umuntu abanyari bali bamwitabete bogoji kure chinyige bara Simba mbabwate kura barawe Simba goeterase Monda una egwa onjukana ni ma noroche boygo ni nyare kana boygo ni ndoche boygo kolengana naye asebarwaniria bibiro gebyo tubwato yongo nyumwe ya uyukurwa South Mugirango na babiri twate bantu bwate Simbarati kurbo basi Chris Obure kurbo basi Machogu kuru seino nyaribali Masaba na boigo inoyo kolengana naye ningoroche urache mosyo kwate bansimba lakini ningokomoa opo kongorocha segoli na bagate baso munonde anene asaba tindo chigo se ordinary ora muike ngikara gwate baigo engenjae oise koligereri the numbers that he's been able to marshal abantu balia agwa associate na barabu ne network yae oise koligereri ababande I think team babwate oyo nabagote abanga ndwanere moina ababande oikabatunyane barumaiga pono andake no origina singi Simba chagite mapema kira origina chagite kwa kira bantu nyomba ne okole bintu ogusigaiga origina chogu mbwango igacha UDA tebo na o muske kigengongeri nigalingo DM akaruoro akamenya kwanda DAPK nande yake no origina singi juba chaka garo ngaki oyo airira magorogo se esera ya Simba konekere esera ya Simba ngonekere bwako naende oise korigereria enjera atagete chigokora amagenderero nere tofauti abandi maybe nturabaikera lakini rende a system eri yago chikobeka in place in terms of your accountability nebintu binde nere yabwango ababande egento toraba bari nabaminto oikabachi kwa gwe getari bachi ko kolega cia county ekiri tugatukwanike maya andi yake miaka ya chire skuli ile mwa kongeri miaka ya chire nonya Chris nero ya chire ne aje kulangane birengere bya noroje ne jinga cyaba sae gose abaga kangunyara bari mirimo abagaka ngonyara bari lakini abasae ngonyara bari mono igaye inganoroje na abasae baigwe libageri abasae bae umusae gulibaga ai birogo binde nabatoka abagaka bono muna igoraria ko aturo mugaka Raila Amolo Odinga uno mugaka igebono mugaka kale bosyo nabo konyora abasae bagokoraki igo muzumbe kabasae nsigaiga abasae gaiga to bono chi county tokoraki abatoko monyoka bwango toletera umugusi kirigitagete akero kuri likurushiko county ya Kisii kolengana ni jitamu ichibire noni county ya Nyamira sotote beji oro konkurwa gusiyoro gima iyo county ya Nyamira na Kisii akero kuligereria amagenderero akorekanire kurutwa kanyolete devolution goso bagi weni bo guchesi county akero kuligere ni county nyinde kera kwa bere isiko noroche ngatwakira tuende akero to kuligereria atu akire tole magegake ase tubwenete koba engenchae omugusi no muntu mungai gabwenete koba gusyo abandi batubwati oise korigereria ensemo yabo kama ingakinire bare korere njara
lakini boni iga gusii yaito gotokorera enchara neke nikimane jaranero bono oise korigereria tochakera abo gusii na bokamba ngai babwenete gotokorera enchara bokamba tai gusii igo bono kero twaikeira abu omanye magega turi oise korigereria na etana na matuka eta makego gusii yaito torigereria no ene chipara amakori enjerare togwanchanga gusii yaito na kagete karenga seito andero goraria nabo tore magega ake lakini abande bare ro ande akende singe njuntu tubwate bura labda na kiekora na ntokoro bonchuli obonge chiasareka bwango chiaro sina chiasareka kubwa bali bande batabwate tebene mbure yira asari bara bono roche buna tokoro bonchuli obonge nkore maturi endagire yasarikira mugondo onye tubwatie parengia yeno vengabosa engabosa onye tubwatie parengia umuntu nabara arware akwere nyomba agekora ne ambulance tegokora tegoika igo bono ebinto bunebyo abo tubwente uchikurigerera ngaki toko bikora egere tokonye gusii yaito okay tirimba wa Chiriga Ndizi TV wakwanire birenga byao wakwanire giliute tokorera mu gusii na inde buno tagete ibirenga biri obwate iganga yao n'ibintu binde binge bono tagete origerie kamera eliraria okwanire umugusii kurwase award ya Masimba oria okororeri tangani nabo igo na bantu monsi bali asesemo ya gusigaiga obatebina inkyo bwate gosingi kirigirime yao kirito bauti na bande bali mo kurwanire kirogeke ekyo kiragere bako ekikura na ndo chikoleta maunchulio ase award ya Masimba mwanjia omotegereri naende origeretie TV ya Ndizi TV uno murari ateba nje Jeremia Nyaga Tirimba aspiring MCA kurwa Masimba ward nigo ntagete chikoreta obonchoreria bwoborai asensemo ya Masimba anene gochikokonya abantu ba minto egere tonyorenga tuachire waka atua gosego wake getambukiro koire getambukiro gusuka bosio kobwa chinsemo chinde abantu bacha kurigereria baroranga Masimba nere etofauti kobwa chinsemo chinde toise kurigereria essence ya agriculture ninchikoreta ugonchoreria semo ya okobwaterana anene ne community especially chikanisa tochikoranga at least onyene kere kanisa echikoegwa okobwa baeguno nonyene omorero nali no enakero morandia akogenda korandia kanisa eria onyoranga gukwanira abantu bae ninjira yoboikiranu egere abantu baiguringana egere banyara guchikwagacha Masimba yaito tubwaterane amo tonyare ko Yesu kibosio na ebintu biringo chigokora anene omwancho motegereri buna nonye na mache no nomorero oise korigeri nonye Masimba yaito nerere headquarter ya nyali bali Masaba lakini oise korigeri no bonchorire no ine chiro garia ekero cheikire saa 12 twensi twaminyokire nyomba gekogara nonye nero nonye ne chitaye chinde chiri bakobeka street lights ntobuga ati nonye nemo igo bono ninchi korigeri litorore ngaki togo chiko chibeka egera abantu baito tonyare konyora chinga chisaine chio gokora obonchoreria na anene go chikoreta amagenderero na gwaka tu abosio ase ewodi yaito asenge amasomo anene chiskuru echiche chiprimary cheito chinyinge nabo chiganetie okugania okonge igo ninchikoranga twachakire kwagacha kurunse gochigoro abana basoma kurunse buna ECD chiskuru chiri chikwagachwa chichikorosigwa tukobwatera nabarayi bande omobunge no mogabana oli mogochochora egere tukonyara gukinia Masimba yaito echikonyora koba egetambukiro kiabosio ninchikoba amokoreri
egasi yoino tari omwana siasa inchigo bakorera egasi bakorera emeremo egere nonye ninwe ekero mokogenda isiko garia mwateba amasimba mokorwa egekogera ngochi tore kwagacha erieta rieito abantu bakorigereri bagoteba ng'a oyo nyakaru masimba ari mbuyabare igo ninchiko ba nko kore emeremo anene n'abarai barimo bwate especially administration tuchiko kore gasi amo abarai bechikanisa tubwate chikanisa awo esensemo ya masimba na community ebiombe mbirororo tuchikoranga kitogo chikoba konya egere na barabugo babioke igo okuganikwa nengolingo gosabanga omwanche omotegereri ekero ogochiwake kura yao oinyore omugambi oiga Jeremia Nyaga Tirimba kiama kiane na batebi abo National Agenda Party alama ya ito na alama ya blackboard kurende ito togotabanga utu ni bora igo bono tuchikoirania egangeria itonga yo okorera omochori egasi taringa gocho gochikobanga buna chinyapara lakini rende togochikoba tokobakorera emirimo yaino togochikoba in consultation tokore gasi na inuamo tosukie na ende twagache masimba yaito mbiamano kigima mwancho murigeria kwa igure bono ebirenga byaje na boigo aria ganetie elio muchikoba murayo chinkaki uchagire tariki 10/5/3 mwaka uyu tete soma tia SMS chirichia chiriga tete kironde isiko na kinta some hao ande akene biro Ameshak from Masimba word seriously honorable Jeremiah uko sawa but try next time tutakupigia kura but sahi saidia word yetu kwanza ye ndio ujulikane zaidi yo yakuru kwa Meshak kurwa Masimba ibirengeli bya na birego bya mana sukulikia SMS go chagaiga Agondenaliga igo agotabana gusi siasa ya chenchiria Simba ekero chete na renge igoro mono tuamanyire Simba Montoki ale intwe inche nikongoro kwa Vincent Nyaubi korwa nyakobaria Vincent biamono aino munya kiombe ningo mahete biamono kegima naliga igo gotabana Simba taligere tibuya tali kugamba gusi siasa ya oncholeirie nyake ya oncholeirie machoge nkogambare mutanchiti twasire komanya Simba Montoki biamono kigima biamona zebirengere biao gentekenene gwarule birengere biao na gwikato bitegerere oyarwe biaye no ryarwe biaye rinde torale nanage Antisheba congratulations watching live biamono Estima family all the best biamono Antisheba SMS yao ya ikirega higa nariga igo goteba akorukwa Nyasimia goteba good Jeremia that is the governor era goteba na Simba oyoko okobegera gusugwatebi nero guchikoba umugabana igo abantu mbabwate birengere byabo nare wanjite machugu nare wanjite oyongo nare wanjite ongeri kiro muntu nabwate birengere byabo nabonsi pina abaito nabagusi ondabwensi okobwa ngusi yakwagaje nero gutugambira enjere nde yonsi bono kwarorire munatwagambire twabekire nkwana yaito twakiroro muni twaterekire mbaka baka twekire chinse kidoje kirigida kaisano na moigoro chinse isano echubo tukobwa bono muna butambete tukorera bagiri gwakira ngambye mona singe ncho yokoba gokurira yo murubiri obweke umbu no murubiri okindire bwango mono asama tukama keto achakire twajira arekigima bono ganyumura yo asemesega chikuru ataraika cyomutenyi oyo gatano gatatu kitari kihanda murayo nkomorore gaiga si tirimba lero ikirega iga kwa morori na hande yake karata kegocha matukabusyo omurango itono igo irekegima ayo narto koragaiga gokumanya yo mugusi buna obwenerete gwaka chikura ekochora barabara ya asomurubiri yo ubweke umbo biamono kegima igote korere bageri kumwakira ngambye mono oyo kurukwanga nere omosai James nere producer yo murubiri yo nabo igo
oli bakubwaterana nero kurukwa Hezbon Nyamete biamono kegima abwan kyo chinse komle bere chamambia ni gogo chukomere na asomoroberio we ensakia na Sara Nyarangi utitana boigo no yokorkunga nere Brighton Makoli eli bakomanyi bono buya kegima go ikachinsa isato ichemambira boigo mirobeli ndenere menge ntobwate amangana magia ntobwate omoroberio bwe chingero jabasahe na boigo ntobwate mirobeli abana yichikatun tubwate boigo antivirus gose chingero na antivirus ne mirobeli ende menge nere li recordiri yanda YouTube yaito DZTV News ogende Facebook DZTV News yotonyore atebyo mosani onde elitogendere gokina buna DZTV obwansu bwo mugusimbia mono kigima injeri konkor kwa John kebati tomerana ndiri tukole Jumamosi tokole binto buna tokora botambe bia mono abanyakiombe bonsi pi bo morobili oyo ubweke umbo bia mono DZTV obwansu bwomugusi DZTV obwansu